Кашни ҫулла ку салара пурӑнакансемшӗн шыв ылтӑн пекех хаклӑ. Пӑрачкав районӗнчи Кудеиха кӑҫал та ӗҫмелли шывсӑр тӑрса юлнӑ. Ҫакнашкал йывӑрлӑха ҫынсем сакӑр кун каялла кӗрсе ӳкнӗ. Сӑлтавне Леонид Петров корреспондент вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Хальхи вӑхӑтра Кудеиха икӗ пая пайланнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Тури урамсенче шыв пулманран ҫынсем анатрисем патне кайса ҫӳреҫҫӗ. Айлӑмра вырнаҫнӑ ҫуртсенче вӑл пур иккен. Нуша кооператив Совет Афанасьев Хӗрлӗ тӳрем Октябрь урамӗсенче пурӑнакансене пырса тивнӗ. Ҫакнашкалли иртнӗ ҫулсенче те пулкаланӑ теҫҫӗ ҫынсем. Кӑҫал вара уйрӑмах йывӑр килнӗ. Ҫынсем чӑнласах та шыв ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Кранран пӗр тумлам та юхмасть. Алӑсене витрере ҫума тивет. Кухньӑра та лару-тӑру ҫавнашкалах. Таса мар савӑт-сапа купаланса выртать. Эрне ытла ӗнтӗ ял халӑхӗ шыва мӗнпур транспортпа усӑ курса килӗсене турттарать. Хӗрарӑмсемпе ватӑсен витресемпех ҫырлахма тивет. Урамсенчи колонкӑсем тахҫанах ӗнтӗ экспонатсем пек лараҫҫӗ. Вӗсенчен шыв хӑҫан юхнине ял ҫыннисем астумаҫҫӗ те. Кооператив тата Хӗрлӗ тӳрем урамӗсенче, сӑмахран, виҫӗ ҫӑл. Анчах та пӑхса тӑманран пӗри кӑна ӗҫлет. Унпа харӑсах алӑ хуҫалӑх усӑ курать. Урамри ҫӑлтан ҫынсем кунне икӗ витре шыв ӑсма ӗлкӗреҫҫӗ. Анчах та вӑл та пулин таса мар. Ӗҫес умӗн марля витӗр кӑларма тивет. Ҫӑвӑнасси, япала ҫӑвасси пирки калаҫмалли те ҫук. Пахча ҫимӗҫрен те шӑварманнипе тухӑҫ кӗтмеҫҫӗ. Транспорт пуррисем кӑна Киря юханшывпа усӑ кураҫҫӗ, шӗвеке пичкесемпе турттараҫҫӗ. Ял тӑрӑх администрацийӗнче шыв башни тахҫанах кивелнине пӗлтерчӗҫ. Унӑн пусӑмӗ тури урамсене ҫитеймест. Кӑҫал шыв управӑшне ҫӗннипе улӑштарма палӑртнӑ. Ҫакӑн валли халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа укҫа-тенкӗн пӗр пайне ҫынсенчен пуҫтарнӑ, ыттине республика тата район хыснисенчен уйӑрнӑ. Анчах та унчченхи документацире башнин калӑпӑшне пӗчӗкрех кӑтартнӑран сметӑна ҫӗнӗрен тума тивнӗ. Халӗ вунпилӗк вырӑнне 25 кубла метрлы пулать. Аукцион утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ирттермелле. Пӑрачкав районӗнчи лару-тӑрупа республика прокуратури те кӑсӑкланнӑ. Поселенинче шыв системине никам та пӑхса тӑманнине палӑртнӑ. Нимле организаципе договор пулман. Поселени администраци ҫынсем валли шыва илсе килмен. Поселени ертӳҫине ҫак ҫитменлӗхсене тӳрлетме представлени тӑратнӑ. Прокуратура тӑрӑшнипе районта совещани ирттернӗ. Вӑйлӑрах насоссем илме йышӑннӑ. Шыв тытӑмӗ пӗр организаци балансӗ ҫинче те тӑмасть. Ҫавӑнпа вӑл юхӑннӑ та. Ҫитменнине, пӗр ҫуртра та шыв счетчикӗ ҫук. Пӗрисем ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа виҫесӗр усӑ курма пултараҫҫӗ пулсан, теприсемшӗн ҫакӑ хакла кайса ларать. Халӑхпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Лебедев тӗл пулчӗ. Паян-ыран шыв хупмалли хатӗрсене улӑштарассипе строительсен ӗҫе пикенмелле. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килсе кайнӑ хыҫҫӑн Кудеиха ялӗнче пурӑнакансем тепӗр икӗ скважинӑри ӗҫлемен насуссене улӑштарни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.